Bible study. Hih laidal na nei nuna Lai Siangtho Mangmuhna lian 17. Mangmuhna sung pen tu zawh nipi nih ciang manbawl ni in ah, mai kum a kipan, tuna sa a lawphuai zaw deuh maw? Hihte pawl bel lawphuai khol lo dan ahi ve. Pawlkhatte la lau simsim maw? Pawlkhatte in ah ei mi siangtho lakna kihelte a ding in ah hihte buaihuai kei a ci hithiat zong om thei maw? Bangmah hi zongin ah, Pasian kammal vive manin ah i theih ding thupi sa ing. Mangmuhna lian 17 le 18na sung pen a tomin ah a beisa i sin ahi, bangci dia hih kimna lianpi kum 7 sunga a thupiangte a diakdiakin ah pengkul gukna le pengkul sagihna sunga a lauhuai mahmah gimnate a kicing zaw deuh a a genkikna hi. A kicing zaw deuh a, i tel theih semsem nadinga a genkikna hi cih gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih sungah pen khuamial le khuavak kidona i cih tak ciang Satan le Pasian mite kidona om, tu laitak mahmah in zong ei Kha Siangtho hun ah zong a om mah bangin ah mailam ah zong, mailam ah cih ciang rapture mi siangtho lak khit tak ciang a om lai ding thute, tua hun tak ciang kuamah kikaingawi thei lo ding. Kei pen Satan lam la hi lo, ahih kei leh ngawngtan thuak lam a, a kip bangci dia a nungta ngam ding, tua lam la hi lo in ah, a laizang ah Kawlte pau le zi laih nga laih cih dan khat a, hi kawikawi cih bang hi thei lo. Tu laitak bel sa la sa lo, vot la vot lo zong a lemna ciang khat om maw, khat veve. Party khawng ah zong dawn thei veve. Biakinn ah zong, lem thei kawikawi cih dan maw. Tu laitak bel hi thei lai khat hi. Mangmuhna a lian khat nih thum khawng i sin sau mah bangin ah, sa la sa vot la vot lo pawlpi tomtomte sungah om thei hang a. Ahi zongin ah mi siangtho lak khit tak ciangin ah, Kha Siangtho kila to khin ta ciangin ah, Pasian in bangzah ta a bawlsa leitung mite hong it hangin ah, Pasian hehna hai hih leitungah hong kibu ding, Pasian in ah gimna tuamtuamte kum 7 sunga hih leitungah hong sem takpi ding hi cih pen Pasian kammal in ci ahih manin hong piang takpi ding hi. Tua ahih manin ah tu laitak pawlkhatte in ah hihte pen, bangci dia thupi ngaihsut kha lo, awlmawh kha lo in ah kiom thei kha. Tua ciang pawlkhatte in ah hong piang tak mah ding hiam ci-in ah zong lungsim khat ah koih khinkhian lel cih dan khat maw. Tua in lauh luat dih bel hi sam kei ven a hiang i awlmawh loh khak ding zong, hi in ah ka Yangon ka sangkah lai ka lawmpa ka mang tawh ko ciamnih bawl thei zel in ah. Tua ciangah, "Lawm Mang," ci-in ah, amah hei leite ciang, "Lawm Mang, tu le nang vantung gam tung kilamen mahmah," ci leng, "Ummawh lohpi in hell khuk tung mimeu le ai cing na," ka ci leng, "Songoi," ci om lo ing a ci. Hi in ah a zenzen in ah mi siangtho lakna kihel kei le hang, "Songoi, songoi," cih tawh mah tawh mawk peuhmah, tu lai pau le mawk peuhmah cih tawh hong man lo ding a. Hih Pasian hehna hai pen a beisa i sinsa teng khat khit khat kum 7 sung hong om ngiat ngekngek ding cih pen bel, tua pen bel Pasian kammal in ci ahih manin ah hong tangtung takpi ding hi cih a zenzen in ah lamet lopi in ah, a om lai khak hong i om khak leh, ciamteh mahmah leng khat a zong thupi veve val lo khat hi cih khat maw. Hai le, a ban zom in ah en le hang hih sunga a beisa i sinnate sungah Babylon khuapi i cih pen, Babylon khuapi i cih pen siatna namkim a kigawmna, bek tham lo in ah nungkal deuh khawng i sinsa hi, Antichrist, Khazih langpan, anti Khazih i ci ei pau a, mah Antichrist makaihna tawh politics a ci, nainganzi ahi zongin ah, religion biakna ahi zongin, economic sipuai sumzuak sumleina tawh kisai in ah, ama i makaihna tawh hong ukna gam, ama tua kum 7 sungah Antichrist i a thuzawhna gam, a khemna gam pen bang tawh na genteh hiam cih leh Babylon khuapi tawh na na genteh hi. Tanglai-a thuciam lui hun lai-a Babylon khuapi siatna tawh na na genteh hi. Tua ahih manin tua a paktat numei kizuak, paktat numei a cih pen a dang hi lo in ah, Mangpau in ah fornication ci in ah, tua i khiatna in ah, hih kha thu lamah bangzah ta in ah Pasian in ah vantung panin ah Moses le Elijah hong paisuksak in, Israel minam 144,000 te zang in ah lungdamna thu nasia takin a gensak ta se mah leh, hih Antichrist in ah, a nung nipi maw kalsuan a i gen mah bangin ah, Pasian in ah a tawpna a pen nuntakna hu nangawn pen Satan tungtawn a vangliatna Pasian in phal mawk ahi ve. Tua ahih manin tua Antichrist, Antikhazih lim melsun a lim a bawl nangawn uh pen pausak thei, nungtasak thei, tua zah dongah Pasian na na phal hi. Tua ahih manin ah tua hun tak a, a dam laite in ah, hih pen Pasian mah hi lo hiam cih zah dongin ah, a diakdiak in ah, i telsiam theih ding ka gen nop thu ah, tuhun ei tapidaw, Khristian hun ahi zong, Kha Siangtho hun ahi zong pen na lamdang khatpeuh piang leh, hih na lamdang pianna pen, hih kha nasepna pen man ding maw, man lo ding maw cihsa ngaihsun nawn loin, Lai Siangtho in ah kha khempeuh na um kei un, a gah ne un cih hong vaikhak khol khin napi in ah, tuhun ciang na lamdang a pian nak leh, na lamdang a hih nak leh, mi thu-um mi tampi takte tua na lamdang pianna lamah puk ngeingai pah uh hi. Um khin mai uh hi. Lungngai ding, pilvang ding leh Pasian dot ding, Pasian kammal Lai Siangtho tawh etkah ding cih lamah kiom nawn lo in ah, ya hun taktak ciang bel ahi leh bel Pasian in ah a lamdang takin, a tumdang takin ah Satan tungtawn ah a piak vangliatna sapi nihte tungah, Antichrist tungah Pasian in vangliatna pia ding ahih manin ah, mi tampi takte in ah hia hun tak ciang um ding hi, ama nungzui ding hi cih pen kitel mahmah hi, kimukhol thei mahmah hi. Tu laitak bangmah gimna i thuak nai loh nangawn ah zong, mi tampi takte in ah na lamdang, gentehna i cidamna khatpeuh, ahih kei leh na lamdang khatpeuh a pian tak ciang, cih ciang tuate thupi lo, Kha Siangtho in ah tuate na sem lo a ci ka hi peuhmah kei a, Kha Siangtho nasepna le kha nin nasepna pen, Lai Siangtho genkhol mah bangin ah ei Kha Siangtho hun ah limtaka pilvang taka i khen theih ding, Pasian mah i dot tangtang ding, Lai Siangtho mah tawh i etkak tangtang ding. Lai Siangtho in a gensa mah bangin ah kha khempeuh um kei un cih hong genkholhna om mah bangin ah, hih mun santakah, Antichrist deihtakin na sem ding ciang tua a paktat numeinu i nasepna pen bel nasia lua mahmah ding ahih manin ah mi tampi takte in um ding hi. Tua a up tak ciangin ah Pasian in ah a bawlsa mihingte a mudah kei, tuate tungah a heh kei hi lo zaw in ah, Pasian in ah hih Kha Siangtho hun a kipan, cih ciang tu hun a kipan, zia hun ciang zong, Mosi le Elijah ahi zongin ah Israel mi siangtho 144,000 te i lungdamna thu, Pasian thu a gen uh. Nungai gensa mah bangin ah tua sapi kihta kei un a, a lian a nungta Pasian kihta zaw un. Pasian lamah hong kihei un ci deihtakin ah evangelist na sem napi un ah, tua hun tak ciang a um tuan lo sapi nung a zui teiteite pen Pasian in ah amah nung a zuih loh manin, ama sawl mi siangthote le hih kamsangte nih thu a man loh manin ah Pasian in tua hangin ah, cihnopna a mi, a bawlsa mite muhdah man, heh man hi lo zaw in ah, Pasian thu sang, a mi siangthote i thu sangin ahi Antichrist, Antikhazihte i a khemna um zaw, a nungzui zaw, a taltang tung le a taklam khut ah ciaptehna pia zaw uh ahih manin ah, tua hangin ah Pasian hih sungah nasia takin ah gimna hong pia ding hi cih pen hih mun santakah behlap nuam hi hang. A neu 14na sungah sim lehang, amaute in tuuno a sim ding uh hi. Ahi zongin tuuno pen kumpite kumpi, topate topa ahih manin amah le amah, amah le ama sap a teel citakin amah a zuite in tua kumpi sawmte a zogawp ding uh hi hong ci hi, ci. Armageddon galpi, galpi thumna hong tun ma deuh in ah hih mun santakah tua sapite i a khem minam tuamtuamte in ah hih mun santakah pen um nawn lo ding hi leuleu hi ve. Amau maw, um nawn lo ding in ah, tua ciangin ah, 15 le 17na hi. 14na pen Armageddon galpi munah galpi kidona om ding a, Jesu in kumpite kumpi, tote topa ahihna hong lakkhia ding hi. Nung nipi a gen dan mah i men ah, Pasian in hiah zinlingte zang in ah, bangci a tua mun pen kum 1000 manna mun ding, Jesu in ah kumpite kumpi, tote topa ahihna a man nading pen bel aman hih tabau ah taya ci mai ni maw. Tua zinlingte zang in ah Pasian tua mun santakah leitang git ding a, gun tuite kangsakin tua galpi thumna hong pai theih nading uh, Saudi Arabia le, ei lo, Palestine le Israel gam lam manaw in hong pai theih nading pen tuipite kangsakin lampi amah Pasian in ah hih sungah a lamdang takin ah gal kido nading lampi honsak ding a, Napoleon in ah zia hun lai in ah hih mun santak pen gal kidona ip la mahmah ing ei a cihna mun pen tua hun tak ciang galpi thumna hong tangtung ding a, tua khit ciangin ah galpi thumna khit ciang Jesu mi siangthote tawh, rapture a kilate tawh hih leitung hong tuaksuk kik ding a, second coming i cihcih tua sungah mittang a kici khempeuh, mi khempeuh i mu ding a, tua kipanin ah kum 1000 manna sungah Jesu pen laisak kumpite kumpi, tote topa i cih tua mun sanah hong tangtung ding hi. A neu 15na, 17na en leng, tua ciangin vantungmi in hong genthuah lai-a, a paktat numei a tutna gun tuite pen minam tuamtuam, pau nam tuamtuam a zang mihonpite ahi hi. Tua na muh ganhing le a ki sawmte in a paktat numei mudah ding uh hi. Ama neih khempeuh laksakin a pum guakin koih ding uh a, a sa ne-in mei tawh hallum ding uh hi, ci. Tua galpi thumna a tun ma diakin ah Antichrist i khemna le ama i zolnate pen tua minam tuamtuamte in ah um nawn loin tua mun santakah na na langdo ding uh. Amah a khemnate pen galpi thum a tun ma deuh in maw, a tun ma diakin ah tua mun santakah amau na na langdo ding uh hi, ci. A langdo uh hanga bangci a, pengkul bangzahna tungta, pengkul sagihna tungta ciangin ah bangmah kikhel kik thei nawn lo maw. Mangmuhna lian 18 a neu 20na sungah en lehang. Vantung aw, ama siatna hangin lungdam in. Mi siangthote, sawltakte le kamsangte aw, note tungah hong gamtatna hangin Pasian in ama tungah thukhenna pia khinta ahih manin lungdam ta un, a ci hi. I ciamteh lai ta maw? Pengkul gukna ciangah Pasian in ah Satan pen vantunga Pasian omna le rapture a kilato mi siangthote omna ciang nangawnah Pasian in a pai ding phal lai-a nawngkaisak den, vantung mite in ah mi siangthote bittakin hong kem in ah, tua hi men bangmah hong nawngkaisak zo lo bek hi a. Ahi zongin ah, pengkul sagihna hong tum ma deuh in ah vantungah tua bangdan pai theih nading Pasian in phal nawn lo a, tawlkhat sung bang vantungah dai khipkhep hi ci ve. Tua hi manin ah tua a paikhiat, paikhuat a ngah nawn lo tak ciangin ah vantungah omte aw bangci a, lungdam un, lungdam un, na na ci mawk hi sungah vantungmi in ah. Pasian ciaptehna laite maw, ciaptehna laite, seal-te ahi zongin ah, pengkul sagihte le thukhenna haite a kiat khit tak ciangin ah, tua a leitang bek om lai ding hi ci. Babylon khuapi pen a leitang bek om lai dingin ah, khuapi ahi ama ukna gam beisiang ding. Ama ukna gam, tua khuapi nopsakna, lasakna, music tam ngai tunna, tumna, pengkul nasepna, nasepna pana awging khat peuh ahi zong kiza nawn lo ding a, mei zong tang nawn lo ding a, kipi kitenna, nungak tangvalte kipi kitenna cihte om nawn lo ding a, sumzonna, sumzuakna cihte om nawn lo ding hi. Pasian in tua Antichrist i khemna le thuneihna khempeuh sumai mang ta ding hi ci. Pengkul sagihna a kitum khit tak ciangin ah, Pasian in tua Antichrist i thuneihna khempeuh sumai mang ding a, ngaihsun lehang tua man bang a ta nop ci ding cih pen mi nak zawh mahmah ding, mi phat mahmah ding ahi ve. Sumzon, sumzuak, sipuazi zong nopsam, nop mahmah kha ding a, musicte mong ging ziahziah kha ding ahi ve maw. Bang om lai a, Moses le Elijah ni thum le lang a sih tak ciangin ah, mite lungdam kisa letsong bang kipia ziahziah ding ci ahi ve. I mitkha bawl leng nop cisak mahmah kha ding hi. Mite bang zah ta a zawh ding dan maw. Tua khit tak ciang Pasian nuntakna hu pia kik in ah, vantungah kila to kik ding hi mawk ahi ve. Cih dan in ah, zia hun tak cianga pen bang zah ta in ah, a lamdang in ah vangliatna nei ding. Leitung mihingte mitmuhna ah nopci mahmah kha ding hi. Ahi zong pengkul sagihna kitum khit tak ciangin ah, Babylon khuapi kicim maw. Hih Mangmuhna lian 18 sung, 18 sungah Babylon khuapi kicim khit ta, kicim khit ta. Vantung mite tangko ziahziah hi. Neu 22 le 23na, 24na en lehang bang tawh thukhupna om hiam cih, nang Babylon khuapi, hih bangin gim hong kipiakna pen kamsangte le mi siangtho a kithatte sisan le leitungah a kithat mi khempeuh sisan nangma sungah a kimuhna hang ahi hi. Pasian in zong pen kamsangte hi zong, mi siangthote hi zongin ah, upna hanga cihtakna tawh i thuak ding mah, sihna thuak ding a kisapna munah, tun en pak leng Sen gam khawng, India khawng ahi zong, gam tuamtuam ah, ya, Africa khawng ahi zongin ah, tua ciangin ah i theihkhak lo hi, Middle East khawng ahi zong, Khristiante pen kinak bawlsiat mahmah, mei tawh kihal ci ahi zongin ah, tuamtuam ci mai ni, media mu kawikawi hi hang. Pasian in na phal mawk hi. Sawltak hun a zong, sawltak hun khawngin zong, Pasian in sawltakte i nungzuite a sihdan khawng zong pen lipkhaphuai mahmah mah tawh, hi Pasian in phal hi. Tua mah bangin ah, zia hun tak ciang zong, rapture i pha kei leh bangzah ta in ah lipkhaphuai takin thahna, sihna kituak ding hiam cih bel kigen thei lo. I mitkha zong bawl ngam kei liang hang. Ahi zongin Pasian in phal hi mawk ahi ve. Zan a i gensa mah bangin Moses le Elijah vantung pana hong paisuk kik nangawn pen Pasian in zia migilote ci mai ni, sapi nihte i khutlum a sih ding. Ni thum le lang sung pen tau tung kikoih ding, mi khempeuh in en dingin ah, lungdam pawi bawl ding, letsong kikhai ziahziah ding, kipia ziahziah ding cih pen bel ngaihsut huai mahmah. Khat veivei mihing muhna, mihing ngaihsutna pen leng Pasian zong a ngaihsut dan koi bang a tam cihna huai liang. Leitung pana ei dana nu le pa ngil sung pana a piang hi loin vantung pana hong paisuk in ah, tua banga sapite bawlna tawh sisak mingmek cih dan khawng zong cihna huai mah tawh. Bang bai zongin ah Pasian i zia, Pasian i phal na na hi mawk hi. Ahi zongin ah a tawpna ah, a tawpna ah pen bang na ci hiam cih, Pasian in tua a kamsangte, mi siangthote sisan na na sik kik tektek hi. Pasian in lipkhap huai tak, lungkim huai takin ah Pasian na na ngawt kik, na na sumai mikmek in ah, dena i gen mah bangin ah, vantung aw, lungdam un. Kamsangte aw, mi siangthote aw, lungdam un. Pasian i ciaptehna a kihonnate ahi zongin, pengkul sagihte hi zongin, tua hai gukte tungtawn ah hih leitunga thu um lo mite bawlsiatnate hi zongin ah, Pasian Khazih a langpang Antichrist te le a pawlte khempeuh Pasian i thukhenna pen lungkimhuai mahmah hi. Lungdam un na na ci ngekngek hi. Tua ahih manin ah i theih, tuna ciangciangah i thukhupna ka gen nopna thu ah, tapidaw nuntakna i cih pen mi tampi takte in ah a nuam hithiat den dingin ah kingaihsun hi. Pasian zia i cih pen, ute naute, upna tawh i kalsuanna sungah Pasian in i upna a letna tantan le, ahih kei leh i thungetna i hatna tantan zong Pasian in ah cidamna hong piak hun zong om ding a, Pasian in ah a hang tumtum tawh hong sap nop man ahi zongin ah, hong thuhilh nop man ahi zongin, ama minthan nading Pasian in ah thu um mite pen, ama deihna bangin ah, gim zong thuaksak hun om thei kha mai tak hi. Hong thuhilh zan hun zong om thei, hong tawsat hun zong om tak hi, om thei tak hi. Bang hang hiam cih leh David kumpipa in bang na ci a, aw, Pasian aw, la hong zawngsak lo khin, la hong hausak lo khin cih khawng a zong. Khat veivei, thu um mi pawlkhatte in ah, hih, ahi thilthial zaw deuh nasep khawng senpi phamel lote hi zongin ah, a cina mun phadiakte khawng pen en Pasian tawh a kingamla zaw deuh leh, Pasian i deihna bang a gamta lo, a thuzui zo lo, thu a ngen zo lo, a citak zo lo cih dan a zong kimu pahpah hi, en thu kikhen pahpah in a hiang Pasian zia pen tua bang na na hi pahpah khol lo hi cih ding ah tuni in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah Khristiante cih pen vantung i tun tak ciangin vantung gam i nopna hi, leitungah Pasian gam a ciam ding, a nungta ding i hih mah, i hih zah khat in ah Pasian in zong hong phalna mun a om tak ciangin ah, haksatna ahi zong, gimna ahi zong, natna ahi zong a kituak lo ding hi. Tuate tungah pen thu i kikhen pahpah le pen Pasian i deihna tawh zong kituak khin pahpah lo kha ding hi cih khat maw. Hih mun santakah ahi zongin a tawpna Pasian Antichrist le a pawlte i gamtatna pen Pasian in sumai mekmek hi ci-in ah tua zong i theih ding. Tuni in ah tuna ciang a kihanthawn hi. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.